Bhante bondona janei, ebong uposthit bhikkhu songho mujunge sroddheyo Bhante janei, aro bhobissot bhante janei, ar oporapor je bhante agon, tara to bhante janei, uposthit dayok dayika, bhikkhu bhikkhu, bhante bondona janei, Gure desona do, hi bolibo ar. Motte je hub gom lage, te gom lage. 2014 guri ami paper arambo guri. Corona se corona ami guri no pari. Jokke corona se amar gelo, iyot hub guri, hudi hudi guri, mono guri, hudi hudi mane gotton. Sokke ek gotte na do, ekku ek gotte nei. Mottun ekka gom lage, aro gom lage. Ekka ta no, ora ta aro ni tui no ta. Tui sawa ni. Oi jo mono ki to na na ni tui to ta ta ta. A, tai ta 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 ta. Mono gom lage mottun. Tobe gom lagileo, aro tobe gom lagile lage amar iyot. Ami gom lage, eta sara guri noi. Jemon tumi ekku gom dilo dilo por. Ami gom pere, tumi gom pere, tobe gom matro je matro lage thanda. Matro je gom lage, thanda gom dilo. Aro suguri sara lage thanda dilo. Amar thanda lage, ei bor fan guribo. Te mor do ekkan jai hok, thanda lage, ekkan bike loi guri diye. Hintu ami diye, aro desona mor adi elo bonde. Bishal jaga diye. Tara satta ni hoda prai 70 din holo aro, kintu tara prai bor bor hade hede tara hade. Ekka gori do tara thanda gori. Te mor to mor to asa bari gori. Ede thanda gori ami amar to ekka thanda gori khayong. Tinno ekkan ham gorode je ekkan gom guri lage. Tumi jodi hi hoi hissu, te dhormo hoda tumi jodi gom ekkan guri lage. Tumi jodi hissu te buji pela, monan jodi di pela, tahole dhormo hoda tumi gom no obo. Jemon dega jai, Bhogoban Buddho jokke bade elo, tai Buddho tai di. Bhogoban Buddho se ekka ekka ete desona suniyo mara bola guri. Kintu tara ekka ontorai age. Te kintu mara bola guri no, niye. Tar bidire omor het guri thakne. Emon het guri desona diye, siyan te monot pore gelo, monan ekonisto guri gelo. Ba keu desona degi, desona dego, desona bola. Tara hotte jekono jinis gotto gele gom poribesh age. Jemon iyot tomare ami hono bhabe poribesh diye thaki. Hono bhabe thaka poribesh. Jemon hono bhabe poribesh diye thaki. Ta jai hok, mui thaka hono mane ekkan hobor nai. Je somosto ami hamani gori, eiyor moddhe sroddha age, sroddha bhokti age. Ama sroddhaban upasok babu Nikhil Kumar Chakma babu onurot chairman ni, te ekko birat ekko onudan. Tumi hobor paro na, 1 koti 20 lakh taka ekko onudan. Tar pore mane elo asha gore, chairman hoye mui se di. Settun ami odek peye, odek aro ami peye iye, iye sorkar boro onudan. Onudan age. Te aro onudan age amar Singapore-tun. Edu guri amar tar maddhome Singapore-tun, Malaysia, Singapore-tun dai dai prai 30 lakh taka dan guri ei pekka. Tarpor aro age, goto ami Thailand-e jei, ikko dayok Europe-e jeinei, te dan gojje 1 lakh baht. Tara dayok dayok dan gojje 10,000 baht. Ei 10,000 dan gojje. Te ami ekbar aro Vietnam jeinei, tara 5,000 dan gojje. Ei pekka age. Te obosisto jegun sujo tumi, 20 koti, 20 koti, 30 koti, te hoda bekkun tomar sot agon. Je dukko tumi 800, 900 manuj ago, u bekkun tomar 1 tenga paro, 2 tenga paro, 3 tenga paro, 8 tenga paro, 10 tenga paro. Sen alo tumi. Bekkun tomar alo, one no, tumi ja kichu punyo peba, tumiyo ei ek punyo peba. Iya. Boro ekkan sopno elo, ei ekko ekkan guribo, ekkan mane oi ekko mondir guribo, mondirot to ekkan poribar sodosyo oito. Jemon Thailand e ikko mane ekkan sodosyo guribo, ikko mondir guribo. Ama somaj tara aro guribo, tara pore sade. Ekkan sigon, tang kali dole ekkan tara elo, bekkani duk pore sade tara. Te sot bhante ekku hoto na. Je toma probhabsali, tara je thai naki, tara je se bhante hore, se ekbar sujog tuli de. Ei sot tara toyon, tara pujo toyon, abar te murti toyon, pujo goron, mane nitto dan. Tomatte Tripura lega age, ei mondir, ei je nadi hotte, bekkani pai. Ja kichu tumi dan do, bekkani ei mondirot pai age. Te mui tomatte tomar hotte, jedukko mane sukku bade, jedukko mane hui, tenga di oye, ecche amar ekku guri pacche. Aro age, sero han tulibo, aro diyen han bagi age amar. Diyen han ole loi, tarpor dole amar hi hobe, suro guri hobe. Sokke han humi geleyo, hintu sade age, omo age, ini bohut degero sama age. Jemon ami oi agi, onusthan gora iye na, onusthan gora ui ugure age, onusthan gora. Bishesh karone ami se sari jaba gele, ami ta guri gele. Ei je moi se ba, ta de boje. Indi jale manu, indi jale manu, indi jale manu, ta to jaba, ta de sari, indi jale. Iye mane, ei bepare mane daitto lebe, Titi somporke mane, ei design-o ta obodan onek age tara, onek age, judiyo tara je tara design guri don, plan guri don, amar ekko ekka tara hom don. Ekka age don tin gun, bekkani se to bar jade, amar design je titi somporke. Ta obodan hintu to degei. Te jodi iben no to, ami to iben no to, te to iben no to ami. Se age hoi bar meeting golle ami hoi pari. Iye edon dan, edon dan, edon dan, mone bade iye no hobe iye no hobe. Sumudro sate te ami ulo tara hoi, te ekko aro Bangladesh ekko jani iye, iye ki se, tara ama 45 lakh tenga, iye, iye, tara hoi. 45 lakh tenga, tara. Te sinno guri, tara to ani loi, ei tin jon babu, je somosto bidesani degor, ti jai, ti jai, tara to ei, tara loi, ei, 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 tara, tara subo mongol age. Se tumi boro bana age, tomar. Hono no? Tenga udi agi dun no, no, hori je, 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 no. Ijine no, ijine no, no, no. Tenga udi no, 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 hono no? To, prothom ekkan onusthan, delagi, sunilagi, hono, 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 tini, amar monan sangadik high thik no. Ekkena bege tus mane mori gelo. Jebe tu bortoman ekko bege rest gori gori, ina mane mori gori jebe. Ei sotto amar ko are, are bege ni, are bege ni, mo to bege ni. Tumi ekbar gom ham guri pare. Pulo, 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 gom ham guri pare. Gom ham hi? Igun olode gom ham, manjor olode gom ham, manjore ubar olode gom ham de. Kritoggo ase guri ar, kritoggo gom noi. Tomar iyot jodi upokar gore oi, sen jonme jonme soron diba. Kritoggo moha punyo oi. Ei tumi to kritoggo oi, no. Kintu ama samne dega jatte birat kritoggo. Ite tara kritoggo ase olode. Ekkana bole, "Acha, mor bole, ei, ei, mor bole, ei, na, ei, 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 ei hi hudoronne. Hitte, hitte baba no odo, ma no odo, mui jonmo no odong, tara hon. Hitte baba dagi, ma dagi, more tenga poije diye hine, lega pora siye hine, mui hitte manye hono diye diye mui pari harang. Oni no, har obodan, ma baba obodan dekko. Aro hone ma dagi baba hone ei agu dagi. Ase agu dagi hona aro ne ei aro aro ni ono bola ni. Ei se uno ekku kamone tara ki obodan holo ekka. Proti ghore ghore, mane jate jedu jate ama punyo hole, taiyo suge thokgoi, suge thokgoi, amiyo ei somajjano guri ami suge thei pari para. Sei nitto hoda pujo gori age, ta tumiyo boso boso, jonmo oye, jonmo oye, tumi ki goro sob, tomar ki goro tumi. Okritoggo no oba, okritoggo ole moha pap oide, tumi okritoggo no oiyo, kritoggo oba. Bonamali oi, kritoggo, kritoggo ole, tumi punyo, nijor mon pobitrota gom thai. Oi no? Jemon Bonamali oi, amra oi, Buddho, Buddho dile no, Buddho dile no, Buddho dile no, oi no? Mui mone hoi, Buddho dile. Jokhon mone hoi thakur boli oi, Bonamali oi, Buddho dile no, Buddho hene de, Buddho dile no, hene de. Buddho ortho mani noi, Buddho ortho gyan. Ebar to bujho na tumi, Buddho ortho gyan. Se gyan jate ama ontoror moddhe turibo, buribo, gai gai Buddho nami. Ei, eta Buddho jate. Buddho dile no, Buddho dile no, Buddho dile no. Onek Buddho dile. Se gyan jate ami buji paribo, Buddho gyan. O, Buddho mane gai gai, je ama gom, se ami buji paribo. Jai hok, Buddho Bhagwan yo amare bohut kichu upokar gojje, tar obodane ei tenga pora, tar ei tenga pora grohon hoi, Bhagwan no, je amare tenga pora amiyo, grohon hoi tenga pora, grohon hoi tenga pora, Bhagwan obodane onek kichu amar bhagwan age, ar jai hok, mui amar bekkunor tomar ei onusthanor maddhome tomar ontoror moddhe porisuddhi hok, suk hok, santi hok, ei hodani hok, modani hok, gom hok, guri ai.